Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады сӕйраг ӕнӕштатон онколог Андрей Капринимӕ. Куыстадон ӕмбырды хатдзӕгты тыххӕй нӕ программӕйы. Цӕлыччы ацы ахуыр аз ног скъоламӕ бакъахдзӕф кодтой 200 лӕппумӕ чызджы. Ахуыргӕнӕндон дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Ацы ансамбльмӕ ӕрбакӕнынц ахӕм чызджыты ӕмӕ лӕппуты, кӕцытӕ кафынц хуыздӕр. Кировы районы адӕмон кӕфтыты ансамбль «Елхот» фестиваль «Иры фарн» райста грант. Уый фӕрцы сӕ къухы бафтыд ног костюмтӕ бахуыйын. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады сӕйраг ӕнӕштатон онколог Андрей Капринимӕ. Ӕмбырды архайдтой хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Александр Реутов ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Бӕрнон кусджытӕ дзырдтой онкологон службӕйы куысты фӕхуыздӕр кӕныныл. Сӕрмагондӕй Цӕгат Ирыстонӕн хъӕуы дӕсны специалистты бацӕттӕ кӕнын. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕуы къабазы аудит. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад модернизацигонд ӕрцӕудзӕн. Андрей Каприн федта республикон онкологон диспансеры куыст. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕттӕ у цӕгатирыстойнаг дохтыртӕн телемедицинон консультацитӕ аразын. Уыимӕ ма ног специалистты ахуыр кӕныны баххуыс кӕнын. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уыимӕ Цӕгат Ирыстоны нацпроекты фӕлгӕты ӕххӕст кӕнынц онкологон низтимӕ тохы федералон программӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло скодта коронавирусы ныхмӕ прививкӕ. Уый тыххӕй регионы разамонӕг фехъусын кодта йӕ социалон сыфыл Фейсбукы. Дохтырты амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ Сергей Меняйло райста вакцинӕ «Спутник Лайт» коронавирусӕй фӕрынчын ӕхсӕз мӕйы размӕ ӕмӕ йын цасдӕр рӕстӕг низӕй тӕссаг нӕ уыд, фӕлӕ ныртӕккӕ уӕлӕмхасӕн медицинон иртӕстыты фӕстӕ вакцинаци ацӕуыны фӕнд рахаста. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, коронавирусыл фӕтых уӕвӕн кӕй ис прививкӕтӕ фылдӕр адӕм куы скӕной, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ вакцинацимӕ алчидӕр хъуамӕ бӕрнон цӕстӕй кӕса. Цӕгат Ирыстоны коронавирусы инфекцийӕ рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны. Дӕс бонмӕ сӕ нымӕц 37% фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй дзырдтой оперативон штабы ӕмбырды. Ныхас кодтой, коронавирус цыппӕрӕм хатт йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд йемӕ тох кӕныны мадзӕлттыл. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ тӕссаг низ ногӕй йӕ тыхы бацӕудзӕн октябры. Ахсджиаг у, цӕмӕй уыцы рӕстӕгмӕ фылдӕр адӕм прививкӕтӕ скӕной. Абоны бонмӕ вакцинацийы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты хуыздӕр цух. Инъекциты компоненттӕ республикӕйы фаг кӕны. Хосы 5000 комплектӕй пайдагонд цӕуы ӕрмӕст 7%. 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы ацӕргӕ адӕмӕй прививкӕ скодтой 10 000 цӕрӕджы. Рынчындӕтты ковид-пациенттӕн ис 1035 бынаты. Ӕппӕт хъӕугӕ хостӕй дӕр медицинон уагдӕттӕ ифтонггонд сты. Сейчас время, когда закончились отпуска, каникулы, все вернулись в коллективы трудовые, образовательные. Естественно, происходит обмен вирусной информацией. Мы можем получить подъем. Ӕрӕфы хуыйӕн фабрикӕйы генералон директор Таухъазахты Ирбеджы схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы кады гӕххӕттӕй. Фӕнысан дзы кодтой йӕ бирӕазон фӕллойимӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Паддзахадон хӕрзиуӕг райста республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Кӕсӕбиты Игоры къухӕй. Пандемийӕйы рӕстӕг фабрикӕ куыста ӕнӕрлӕугӕйӕ. Сӕ ӕрвылбоны заказтӕй уӕлдай ма республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ ифтонг кодтой хихъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕсӕй. Куыстуат йӕ продукцийы ӕргътыл нӕ бафтыдта. Уый та дзурӕг у райгуырӕн зӕхх ӕмӕ адӕммӕ уарзондзинадыл, фӕнысан кодта Кӕсӕбиты Игорь. Таухъазахты Ирбег Ӕрӕфы хуыйӕн фабрикӕйӕн разамынд дӕтты 16 азӕй фылдӕр. Уӕдӕй абонмӕ куыстуат рог промышленносты базарады сси раззагдӕртӕй иу. Паддзахадон лӕггӕдты порталы пайдагӕнджыты нал хъӕудзӕн онлайн хуызы курдиӕттӕ къухӕй фыссын, уыимӕ ма гӕххӕттын документтӕ агурын дӕр. Порталы ногдзинӕдты руаджы уыцы гӕнӕнтӕ конд цӕудзысты автоматикон ӕгъдауӕй. Паддзахадон лӕггад райсынӕн системӕ йӕхӕдӕг агурдзӕн ӕмбӕлгӕ информаци ӕмӕ йӕ бахӕсдзӕн сайтмӕ. Курдиат ӕрвыст цӕудзӕн хъӕугӕ ведомствомӕ. Сайты куыддӕр фӕзына, афтӕ. Дарддӕр уыцы информаци порталы нал уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны амалхъомады йӕхи чи взары, уыдонӕн сӕ бон у льготӕйы хуызы хцайы фӕрӕзтӕ райсын. Проектыл бакуыста республикӕйы чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис хъомысимӕ куыстуӕттӕн финансон ӕххуысы фонд. Амалхъом адӕмӕн сӕ бон у райсын 500 мин сомы онг ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Дыууӕ азы мгъуыдмӕ ӕхсӕз ӕнӕхъӕнмӕ фондздӕсӕм хай проценты афӕдзон уӕлӕмхасӕн фиддонимӕ. Иу ӕнцойдзинад та ма уый у, ӕмӕ кредитӕн йӕ фиддонтӕ аргъӕвӕн ис ӕхсӕз мӕймӕ, афтӕмӕй сыл процент дӕр не фтдзӕн. Цӕгат Ирыстоны бындуронӕй сцалцӕг кодтой Фиагдоны цӕугӕдоны сӕрты хид. Объект эксплуатацийы хъуамӕ радтаиккой сентябры кӕрон, фӕлӕ куыстытӕ ӕмгъуыдӕй раздӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Хидаразджытӕ сног кодтой ӕфсӕнбетон цӕджындзтӕ ӕмӕ бындур. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ног конструкцийӕн йӕ бон у фылдӕр хӕдтулгӕты уӕз бауромын. Фӕндӕгтӕ аразӕн управлени Кавказӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ма сарӕзтой 110 метры дӕргъы быцӕугӕнӕн къултӕ. Цӕмӕй ма, цӕмӕй ма чъизи кӕна, уый тыххӕй та дзы сӕвӕрдтой дондзӕуӕн системӕтӕ ӕмӕ дон сыгъдӕггӕнӕнтӕ. Цӕлыччы кадджын уавӕры байгом кодтой ног скъола. Бынат дзы ис 200 сывӕллонӕн. Ахуыргӕнӕндон дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Фӕзынд ма дзы уӕлӕмхасӕн ахуырады центр «Точка роста» дӕр. Уыимӕ ма скъолайы фидӕны фӕзындзӕн кадетон кълас дӕр. Ӕхсызгон мадзалы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Учебный Новый год, колокольчик! Цӕлыччы хъӕуы цӕрджытӕн ахсджиаг лӕвар. Ног ахуыры аз ног скъолайы дуӕрттӕ байгом кодта дыууӕсӕдӕ скъоладзауӕн. Цин кӕнынц куыд фыццагкъласонтӕ, афтӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ ӕмӕ арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Константин. Милые ученики, жители селения Цалы, искренне поздравляю вас с таким значимым событием для всего вашего села. У вас открывается новая школа. Я надеюсь, это здание, эта школа принесет много радостных событий в вашей жизни. И каждый из вас получит новые знания. Каждый из вас будет успешен в этой школе. Надеюсь, что в этой школе будут светлые, добрые традиции, хорошая успеваемость учеников. Больших вам успехов. Удачи вам! Мӕрзойты Вика ӕртыккӕгӕм къласмӕ бахызт. Чызг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ каст ног скъолайы фембӕлынмӕ йӕ уарзон ӕмбӕлттӕ ӕмӕ ӕмкъласонтимӕ. Красивая, огромная. Мне нравится она из-за того, что здесь очень много места для детей, можно там побегать. Ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы бонмӕ Цӕлыччы скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Маринӕ Зипцева ныр ӕртын азӕй фылдӕр кусы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныр райдзаст ног цалцӕггонд кълӕсты сывӕллӕттӕн ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ дӕттын уыдзӕн ӕнцондӕр. В школе у нас все есть. Скъола хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй ифтонггонд у. Ӕппӕт нырыккон уавӕртӕ фӕзынд нӕм интерактивон фӕйнӕг, райдзаст уӕрӕх къӕридортӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕ кълӕстӕ, актон зал. Уӕвгӕ, Уӕвгӕ нӕм раздӕр ӕмбырдты зал нӕ уыд. Сывӕллӕттӕн ис хиирхӕфсӕн фӕзуӕттӕ дӕр. Скъола ӕххӕст у нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Сног ис ахуырадон материалон базӕ дӕр. Фӕзынд дзы уӕлӕмхасӕн ахуырады центр «Точка роста» дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сын ныр ис спортивон фӕз дӕр, хӕрӕндон ӕмӕ актон зал. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фӕстаг аз цалынмӕ скъола арӕзтой, уӕдмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой культурӕйы бынӕттон хӕдзары. Там условия были. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым уавӕртӕ уыдысты хуыздӕр. Ӕрмӕстдӕр тыхстыстӕм ахуырадон уӕттӕ къуындӕг кӕй уыдысты, уымӕй. Иу ныхасӕй кълӕстӕн нӕ бӕззыдысты, уыимӕ ма фаг дӕр нӕ кодтой, бахъуыд нӕ дыууӕ фӕлтӕрӕй кусын. Ног скъолайы арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕстгонд цыдысты федералон проект «Нырыккон скъола» национ проект «Ахуырад-ы» фӕлгӕты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бетховен ӕмӕ Прокофьевы музыкӕйӕ байгом Мариинаг театры филиалы ног сезон. Ӕхсызгон ма уый у, ӕмӕ уыцы бон йӕ юбилей сбӕрӕг кодта Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт архайӕг, дирижер Баскаты Хъазыбег. Ӕнусырдӕгӕй фылдӕр кусы паддзахадон симфонион оркестры. Курдиатджын дирижеры юбилей бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй сӕмбӕлдысты зындгонд ирон дирижер Баскаты Хъазыбегыл. Йӕ 80 азы юбилей сбӕрӕг кӕнынмӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Мариинаг театры сценӕйыл дирижеры схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Сегодня мне хочется от всей души. Зӕрдиагӕй мӕ фӕнды мӕхи ӕмӕ ме мкусджыты номӕй раарфӕ кӕнын Баскаты Хъазыбегӕн йӕ юбилейы фӕдыл. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ. Иумӕ фӕкуыстам куыд филармонийы, афтӕ оперӕ ӕмӕ балеты театры дӕр. Паддзахадон симфонион оркестры Баскаты Хъазыбег дирижерӕй кусы 1980 азӕй нырмӕ. Йе сфӕлдыстадон къӕбиц хъӕздыг у цымыдисаг куыстытӕй. Йӕ ӕгӕрон курдиат равдыста алыхуызон жанрты. Доницетти ӕмӕ Рахманиновы оперӕтӕ. Уыимӕ ма сывӕллӕтты спектакльтӕ. Дирижер куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ царды нӕ музыкӕйӕ нал уыны. Закончил после Консерваторийы каст куы фӕдӕн, уӕд сыздӕхтӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Райдыдтон кусын оркестримӕ. Нӕ концертимӕ ӕрзылдыстӕм Уӕрӕсейы горӕттыл. Уыдыстӕм Беларусь ӕмӕ Хъырымы дӕр. Уӕдӕ Цӕгат Кавказы дӕр концерттӕ лӕвӕрдтам. Кадджын уавӕры байгом кодтой театры ног сезон дӕр. Бацӕттӕ кодтой Прокофьев ӕмӕ Бетховены музыкӕтӕ. Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры ног сезон ӕнтыстджынӕй байгом. Уӕдӕ бӕркадджын ӕмӕ цымыдисаг кӕй уыдзӕн, уый дӕр дызӕрдыггаг нӕу. Ӕппӕт дунейы музыканттӕ саккаг кӕндзысты ацы аивадӕн аргъгӕнджыты зӕрдӕтӕ балхӕнынӕн. Калоты Дзерассӕ, Дзагуырты Батрадз, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны телеуынынадмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, кӕддӕриддӕр раззагдӕр хсӕн чи уыд, йӕ куысты кӕронӕй чи уарзта, ахӕм уыд Дойаты Олег. Абон ыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 70 азы. Йӕ хӕрзты тыххӕй ис бирӕ дзурӕн. Дойаты Олег йӕ фӕлтӕрдзинад йе мкусджытӕн не вгъау кодта. Уыд Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны информацион программӕты бындурӕвӕрӕг, алкӕддӕр раст ӕмӕ уӕздан. Оледжы сфӕлдыстадон фӕндаджы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ахуыргӕнӕг, разамонӕг ӕмӕ хорз хӕлар. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг, хӕларзӕрдӕ, раст ӕмӕ уӕздан. Поэзи ӕмӕ футболӕн аргъгӕнӕг, бирӕтӕн та зынаргъ ӕмӕ зӕрдӕйӕн уарзон адӕймаг. Дойаты Оледжы хорз ныхасӕй бирӕтӕ рымысынц. Теплота, я бы сказал так, которая осталась после Олега, она не исчезла. Она вот часто вспоминается. Вот когда вспоминаю Олега, в первую очередь вспоминаю его теплоту. Вот, очень душевный был человек. Очень душевный. Вот о таких, наверное, говорят открытая душа. Дойаты Олег у Цӕгат Ирыстоны информацион службӕйы бындурӕвӕрӕг. Стыр аргъ кодта рӕстдзинадӕн. Фӕлывдӕн, ӕгъатыр, алкӕй рыст хи рыстау чи ӕнкъардта, зӕрдӕмӕ йӕ хӕстӕг чи иста, ахӕмӕй баззад зӕрдӕты. Адӕмы ӕгъатыр цауты тыххӕй чи дзырдта, уыдоны хсӕн уыд фыццаг. 1995 аз Гуырдзыстонимӕ быцӕу, 92-ӕм горӕтгӕрон район, фӕстӕдӕр та Хуссар Ирыстоны цаутӕ. Несмотря на вот всю его, казалось бы, вот мягкость, вот, скромность, он был внутренне очень крепким и несгибаемым. Дойаты Олег уыд бирӕ программӕты автор. Кӕстӕртӕн фӕзминаг хистӕр, рауагъта бирӕ дӕсны журналистты. Алкӕй дӕр канд профессионалон зонындзинӕдтӕ нӕ бавӕрдта, фӕлӕ ма кӕстӕрты ахуыр кодта дунемӕ хи цӕстӕй кӕсыныл. Кӕддӕриддӕр бӕллын хорздзинадмӕ, царды кӕнын ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг уӕвын рӕстуд адӕймаг. Уыимӕ гадзрахатӕй макӕуыл рацӕуын. Я помню всегда, когда бывали у него какие-то ответственные, значит, моменты в жизни, он очень переживал, переживал, волновался, делился. Вот эта ответственность буквально за все. И за работу, и за окружающих. Он за всех переживал. Информацион программӕйы бындурӕвӕрӕг, зындгонд журналист Дойаты Олег йӕ цардӕй ахицӕн 62 аздзыдӕй. Афтӕмӕй 7 азы размӕ ацыд цӕгатирыстойнаг журналистикӕйы дуг. Фӕлӕ йӕ рухс ном баззад адӕмы зӕрдӕты. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цымӕ цы ис рӕсугъддӕр ирон уӕздан кафтӕй? Кировы районы адӕмон кӕфтыты ансамбль Елхот фестиваль Иры фарны бацахста раззагдӕр бынат. Уый фӕрцы сӕ къухы бафтыд ног костюмтӕ бахуыйын. Ансамблӕн уый стыр ӕххуыс у. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм чызг ӕмӕ лӕппу нӕ разындзӕн, сценӕйыл кафты бацӕуын кӕй нӕ бафӕнда, раст гуырӕвӕрд ӕмӕ аив цӕнгты змӕлдӕй кафт фидыцджындӕр скӕнын. Тотыккаты Аминӕ дӕр рагӕй бӕллыд аивады хи бафӕлварынмӕ. Елхоты культурӕйы хӕдзары къӕсӕрӕй куы бакъахдзӕф кодта, уӕд уайтагъд банкъардта аивады ӕгӕрон тых. Йӕхи иттӕг хорз равдыста ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ раззагдӕр къорды архайын райдыдта. Бирӕ адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ зоны, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ нӕ ивы ирон симд ӕмӕ хонгӕйыл. Ацы ансамблмӕ ӕрбакӕнынц ахӕм чызджыты ӕмӕ лӕппуты, кӕцытӕ кафынц хуыздӕр ӕмӕ мын радтой ахӕм бар. Фылдӕр уарзын симд, хонгӕ. Уый тыххӕй мӕ нӕхи кӕфтытӕ сты ӕмӕ мын ӕввахсдӕр сты куыддӕр. Ансамбль Елхот сӕвзӕрд ӕвдайӕм азты. Йӕ фыццаг разамонӕг уыд Тедеты Руслан. Адӕмон ансамблы ном дӕр райстой йемӕ 1982 азы ӕмӕ йӕ схуыдтой Бӕркад. Фӕстӕдӕр ын разамонӕг сси Ходы Хазби. Ансамблы ном ногӕй ивд ӕрцыд, схуыдтой йӕ раздӕрау Елхот. Уый фӕстӕ ансамблӕн разамынд лӕвӕрдта ӕрыгон, фӕлӕ курдиатджын кафӕг Дудайты Давид. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уый дӕр йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ райдыдта ам. Каст фӕцис аивӕдты колледж, кафыд паддзахадон ансамбль Алан-ы, фӕстӕдӕр йӕ уарзон ансамбльмӕ ӕрыздӕхт. Ныр авд азы дӕргъы кусы ам. Ансамбль архайы 105 адӕймаджы, дих кӕнынц цалдӕр къордыл. Раззагдӕры ис 42 адӕймаджы, раздӕрау архайынц алыхуызон регионалон, уӕрӕсеон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон ӕркастыты ӕмӕ фестивальты, ӕвдисынц алы адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ. Алы ран дӕр сын тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй ӕгас цӕуай фӕзӕгъынц, сӕ курдиатӕн сын аргъ скӕнынц. Уыимӕ сӕм фидӕнмӕ нысӕнттӕ дӕр ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзы авд азы кусын ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн уынаффӕ размӕ сӕ цӕмӕй кӕнон ӕмӕ цӕмӕй уыдон дӕр зоной ирон ирон аивад куыд уӕрӕх у, уый. Ис махӕн кӕфтӕ ӕндӕр адӕмыхӕттӕмӕ, уыдон дӕр сын афтӕ сабыргай ӕвдисӕм, цӕмӕй уыдоны культурӕ дӕр зиан кусгӕ у, бирӕ кӕфтӕ сӕвӕрдтам, фӕлӕ уый нӕма Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл нӕма бирӕ кӕфтӕ ис, нӕма размӕ цӕуын хъӕуы, нӕма дарддӕр дӕр ног къӕпхӕнтӕм бырын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ уыдӕттыл летыл хъуыды кӕнӕм ӕмӕ размӕ цӕуӕм мах дӕр. Рӕсугъд кафтӕй бирӕ аивадуарзджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ чи балхӕдта, уыдонӕн сӕ гӕнӕнтӕ ныр фестиваль Иры фарны фӕрцы фӕуӕрӕхдӕр сты. Уыдоны хсӕн Кировы районы адӕмон кӕфтыты ансамбль Елхоты архайджытӕ дӕр рамбылдтой грант. Ансамбль куы фӕзынд, уӕдӕй абонмӕ сӕ кафӕн уӕлӕдарӕс ивд нӕ уыд. Ныр ацы хцайы фӕрӕзты фӕрцы къухы бафтыд 42 костюмы бахуыйын. Фестиваль Иры фарн у. Фестиваль Иры фарн-ы мах архайдтам ӕртыккаг аз, куыд иннӕ районтӕ дӕр, афтӕ. Равдисӕм дзы нӕ арӕхстдзинад, не нтыстытӕ. Ацы аз нӕ бафӕндыд адӕмон кӕфтыты ансамбль Елхотӕн ног костюмтӕ самал кӕнын. Кӕддӕр-иу Кодзырты Хъазыбег дӕр ацы ӕвзонг лӕппуты хуызӕн сӕрбӕрзондӕй ракъахдзӕф кодта сценӕмӕ. Уыд Елхоты фыццаг кафджыты къорды архайӕг. Иу фӕлтӕр иннӕйы ивы, ивынц цӕсгӕмттӕ, ӕндӕр сты авналӕнтӕ дӕр. Фӕлӕ сӕм Хъазыбег ныр дӕр кӕсы ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы гуыры алыхуызон рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Кафты мидӕгмӕ куы кӕсай, уӕд хатти-хатт афтӕ вӕййы ӕмӕ дзы мӕхи фӕагурын. Мӕ уый ӕхсызгон мын у, лӕг цы заманты, ӕртӕккӕ сын цы гӕнӕнтӕ уыди, уыцы заман фыццаг афтӕ нӕ цы нет кодтой. Ӕртӕккӕ цӕугӕ дӕр кӕнынц фестивальтӕм, цӕуынц, арӕх цӕуынц, се арӕхстдзинад уым ӕвдисынц. Мах заманы Афтӕ нӕ зӕгъӕм, кафгӕ нӕ кодтам, цӕугӕ нӕ кодтам, цыдыстӕм, фӕлӕ ныйас гӕнӕнтӕ нӕ уыди. Тагъд рӕстӕджы ансамбль бӕрӕг кӕндзӕн йӕ 40 азы юбилей. Уымӕ гӕсгӕ сӕм ныр цы ногдзинӕдтӕ фӕзынд, уыдон сын сӕ циныл уӕлдай цин ӕфтауынц. Ныр ӕрмӕст кафтӕй нӕ, фӕлӕ уӕлӕдарӕсӕй дӕр ссардзысты адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг. Фӕнд кӕнынц ӕрхонын кадджын уазджыты, саразын кафты ӕцӕг бӕрӕгбон. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕртты. Паралимпаг хъӕзтыты архайджытӕн кад скодтой Мӕскуыйы Сырх фӕзы. Уӕлахиздзаутимӕ не мзӕххон Кобесты Чермен дӕр. Спортсмен Токиойы паралимпаг хъӕзтыты бронзӕ майдан райста 400 метры згъорынӕй. Командӕйы архайджыты раластой аэропортӕй тырысатимӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы гимны зӕлтимӕ ӕрзылдысты Мӕскуыйы сӕйраг уынгтыл. Сырх фӕзы та ма Кобесты Черменмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты Цӕгат Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ дӕр. Бӕстӕйы президенты цур республикӕйы хӕстбарджы минӕвар, минӕвары хӕдивӕг Гулаты Хъамболат Цӕгат Ирыстоны минӕварады ӕмӕ Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады советы минӕвӕрттӕ бузныг загътой Кобесты Черменӕн, стыр хӕрзиуӕг кӕй рамбылдта паралимпаг хъӕзтыты, уый тыххӕй. Ног ӕнтыстытӕ ма куыд бафта йӕ къухы, уый фӕдыл ын стыр арфӕ ракодтой. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр нӕ хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл нӕ ног фембӕлдмӕ.